Is even liom an t-earrach. Is even liom los an chumchin. Is even liom pancóga. Is even liom na cluichí Olympica gíomhre. Is even liom an dóchas san air agus gialtanas gréine. Is even liom an fad bra leis an lá. Agus an seans ardjanga a chéilóra trí cheachtain na gailge. An chéad lá de bhí an mhórta go dtí an 7 lá déag. Cé go bhfuil míid á chéilóra gach lá den bhliain. Is even lá meid tnú le lá idirnáisiúnta na man. Féle leabhar bhaile átha lia. Ma bhreath lá le páraigh, an cháisc, malífest, an samhra. Co ramíocht agus siacháin sa dúlra. Nach neirtar go bhfuil 3 rud uing. Rud éigean le grá, rud éigean le bheith bís faoi, rud éigean le déanamh. Is féidir linn tosú le pancóga. Is even liom pancóga. Is féidir liom iad a dhéanamh. Agus tá ag súil lena nithe. Tá lá na bancóg ag teacht dé mát. Scríomh mé an Nuachtlitir seo, an nuirí, agus tá gach ceann tafada agus fáil YouTube. An seo. Féach an seo agus fáid an tidas chun pancóga a dhéanamh liom. Pancóga. Fan fistrach, fan geograseach, fan blasta. Grá mór. Mali.